ukhulishwa malibonke igama leNkosi amen nditsho nomama ukuba naye ngokwakho wakholwa noba abantwana bathi hayi awusengobakhe umama othanda unyana noba intombi akandifanelanga malibonke igama leNkosi siyafika kwezo ndawo uyibona into kokuba iqinile malibonke igama leNkosi ndilivuselelo kokuba abazalwane eyona nto sifunelwa yona nento ezimnandi kangaka esizinikwayo kuthiwa sikwenzela ulwakheko kuba sizawuchithwa apha phandle kaloku kuthiwa thina ukuze sibe naso sonke isiqweqe esikathini singasweli into sabe sigibene nee-challenges sibe sigcwele kuba ke size kule mihlangano apho simenye nguThixo ngoba simemele apho ukuze asikhulise ikholo lethu luqine ukwazi into yokuba ngoku ungutata nomama andazi ka abazalwane bathi bazintloko zoomama malibonke igama leNkosi ngoba mna endikuvileyo nendikufundisweyo uvele uKristu waxelela umama uba uzumthobela utata akamthobeli ngokwemithetho endoda uzamthobele yazi zeziphi izinto ekunyenza into yoba utata ndimthobele kuzo uzixelelwe futhi wazixelele notata into yokokuba yintoni izawubangela into yoba umama umthobele utata ayikuba kayazi ibeke wenza ngamithetho imbi uzawubona umama esithi ja malibonke igama leNkosi kuthiwe ke kuyayalezwa kuni bootata okokuba funeka ukumphunda ibe nolwazi olupheleleyo lokwazi ukuhlala nomntu ongumama kuba loo nto iyingozi xa kuthiwa ingenzeka ithinteleke imithandazo yakho umthandazo lunxibelelwano lwakho noThixo ukuba uyazi indlela yokuhlala nomama lungaqhawuka unxibelelwano lwakho noThixo ngoba kuthiwa bona bazindlalifa njengathi zobabalo indlalifa ingu-100% nenye indlalifa akho indlalifa ingaphantsi kwenye kodwa uThixo wasibeka nje into kokuba funeka mna ndimphethe njani ndimthandile malibonke igama leNkosi ukumthanda kukumkhuqela nalapha nangona nasempini thetha zokwenza izinto ndaqonda into yoba iyafuna laa nto yoba kuphakanywe into yoba makhawulezise ulungiswa bazokwazi ukhuleka kwelaa cala kuba bakuphiwe ukupheka oku hayi nam ndandizama upheka ngoba bendingunontente kodwa bethi awufika umama abethe into ezingapha kwam bendikwazi uyikline indlu kodwa xa fikile ajitshele endlu ibentsha dada ndimncamile umama yeyakhe wayiphiwa uyihlonipheleyo ifune nabo masenze indlela xa sisitya nabo balifumana ixesha lokutya inye le nto ke sinibhukuqa ngayo nale siyisebenzisayo kuthiwa xa ungumzalwane o-ethe yile kulula ukumzamela uthi wena uhamba usuke uthi wena sheka utsho wena akatshongo yena mna bekusithi ke phaa nkosikazi kukho lo mhlangano imali imi ngolu hlobo ngoku sizayithini loo nto uba kutsho yena hamba tata hakhe ndizawuhamba kodwa bendingamgwebeli kuba bendifuna into kokuba ame phaya nam ndibe msulwa okokuba ke uphume kuba simile singabazalwane xa simenyiwe sobabini malibonke igama leNkosi ukuba ke kukho umzalwane angazokwazi ukumphatha umama emane sithi sheka angishishe kwiinto ezininzi uyasheka nasekukholweni kodwa uThixo ujongile injalo ngoba uzasuke uphelelwe uSithixo uqhawulo unqumelelwano lwakho naye uba lo mzalwane uyindlalifa njengawe zobabalo olu ekufuneka siye sonke elubabalweni akho funeka bangene badle kubekho abemi ngaphandle abazawufumana amathambo malibonke igama leNkosi masigcine ngoba kuthiwa nina bootata yilumkeleni loo nto singathi ukuyibamba le ndawo siyibambe ngokohlobo lalapha ehlabathini
indoda ithi inhloko noba ayazi uba kuphela asuka laphi loo nto leyo yeyona isuke yenza umthetho wayo ifuna unyanzela zonke izinto kanti ngoku yenza into nakulukholwayo ukuba ndim nawe ndim nalo mzalwane kuyanyanzeleka into kokuba sisobabini masigqibe kodwa kungathi uba ndim nalo uyinkosikazi yena khona nto zayigqiba naye zakutyhala ecaleni mna ndiye malibonke igama lenkosi zezo zinto ke bazalwane siqiniselwa phi into kokuba silibambe njalo ubaba lokathiko njengoba sizawuphuma ukho bazalwane phakathi kwethu ukuhla kwezinga lebandla likathixo apha ehlabathini Amen. loo nto isenziwa lutshaba Hayi njalo yalo. lona uthi uthixo kukho into ezawushukunyiswa kodwa ilizwi lakhe solishukunyiswe Ngeke. ibandla lakhe soze lishukunyiswe itrone yakhe soze ishukunyiswe utsho ukuthi kodwa kusuka thina sithathe wiki le nto sibonwe ke wiki nalihlabathi kusuke ngoku kubekho aba bangena ngendlela zabo abantu baphele besithi hayi into abazalwana asiyiyo malibonke igama lenkosi kanti nabazalwane ukuthi thina ifuna silibambe singawuthobi umzimba izinga lebandla likathixo Amen. ndicela nje ke sifundeni uchapter 4 Efes Chapter 4.